Mông anai Jrai New Free lŏm abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Anŭn tơlơi anai kơmơi mơđung tăm tăn hăng tơlơi thâo kơ tar ƀar lŏn ala, ană čar kơmar tŭ sem dlăng, laih dơ̆ng mơi bơni abih bang ih. Ană ñu mông anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi thun blan anai lĕ ta hmâo tơlơi rŭng. Lu tơlơi rŭng mơ̆, ta ƀuh tơlơi mơak met wa, ayŏng adơi met wa ƀuôn sang anai. Ta čê. Yua anŭn yơh kơ tơlơi mơi mơđung anai, mă ră anai mơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing, mơ̆ng anih čar tač rơngiao. Mơ̆ng kơpul ƀuôn gŭm mă bruă, laih dơ̆ng mơdah abih bang bruă hơdră, ƀing kơpul Yuan. Ñu ƀu tui gưt hăng tơlơi phiăn, kơpul ƀuôn gŭm jao bruă kơ ñu ôh. Yua hơget lĕ, yua dah abih bang bruă ñu lĕ tơdah mơi tui gưt tơlơi phiăn, hiư̆m pă lĕ mơi thâo kiă kriê lŏn čar kơ mơi pô. Jing mơi tui hăng tơlơi arăng ih brơi. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ arăng lĕ kơ ñu ƀu djơ̆ tui ih wai lăng lŏn čar ih pô, kiă kriê ih pô mơ̆. Yua hơget? Yua tơlơi anŭn kơmơi abih bang bruă ta ƀuh lĕ, tơ ñu hơngah nanao yơh, ñu nao hăng tơlơi, nao mơ̆ng tơlơi kơnăm mơmŏt, nao tơlơi hlơr yơh Yuan anai. Anŭn ayŏng adơi plơi pla ta lĕ hiư̆m pă ană ƀuôn sang ta mơ̆ng anai pơ anăp. Ƀơi tơdah hmâo tơlơi rŭng, laih dơ̆ng hmâo tơlơi tơnap, hiư̆m pă ană ƀuôn sang ta ƀăng. Hmâo lu ƀing hiăp ƀlŏr, lĕ ƀơ̆ng thâo plư, thâo plĕč tơdruă, ñu lĕ hmâo ôh. Tơdah arăng ngă ñu lĕ, arăng hmâo ling khan trŭn kiă kriê yơh ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi anŭn hiư̆m pă ta ƀuh ayŏng adơi ƀuôn sang. Ñu hmâo sĭt anŭn mơ̆, ƀu hmâo ôh. Yua dah ih thâo laih Yuan anai. Yuan anai mơsĕ tơlơi asâo jơ̆ tuai, ñu thâo krăn pô, kăn thâo krăn sang anŏ ñu lĕ, ñu kĕ pơpia. Pơ ta arăng lĕ mơnuih tuai, laih dơ̆ng mơnuih rơngiao. Kiăng nao wai pơgăl mơ̆, ñu ƀu găl ôh tơlơi pơhiăp anŭn. Anŭn mơi dŏ anih anai lĕ, mơi ruă ruê, đa hmâo mơ̆ arăng lĕ kơ mơi. Laih dơ̆ng ƀu djơ̆ arăng ôh lĕ, kơnơ̆ng kơna đảng cộng sản ta mơi lĕ. Ñu lĕ mơi sử dụng mơnuih ană ƀuôn sang, kiăng đuaĭ ñu lĕ. Laih dơ̆ng sử dụng ană ƀuôn sang, kiăng pơrai tơ ñu ñu lĕ, ih ƀuh. Hiư̆m pă lĕ, lĕ klă, pơtă pơtăn ană ƀuôn sang Đêga, mơi hmâo sử dụng, hmâo plư bất cứ kơ pô lơi ôh. Tơlơi mơi thâo, tơlơi mơi ƀuh abih bang bruă mơi mơtă mơtăn brơi ană tring, ƀuôn sang Đêga ta brơi ih răng ih pô. Yua hơget lĕ, yua dah anai lĕ, abih bang ană ƀuôn sang ta anai lĕ, dŏ čŏk hia. Ih ƀuh nao mă bruă Bình Dương, rai tơnap rŭng răng Bình Dương, Đồng Nai rŭng răng pă anih ană ƀuôn sang, anai tơ Đêga ta nao rŭng răng sang đôč yơh. Yua hiư̆m pă tơbiă mơ̆ng tơlơi rŭng răng, yua tơbiă mơ̆ng kơ tơlơi hơnưh kơ Yuan ngă kơ ta. Laih dơ̆ng Yuan mơ̆ plư kơ ta. Ƀuh ană dăm, ƀuh ană dra, dăm ƀuh bơnai ta, hiư̆m pă ñu plư lŏm ta, lŏm nač ñu ngă. Kiăng pơlĕ tơlơi soh. Pơ tơlơi cán bộ anŭn tăm yơh, kơnuk kơna đảng cộng sản wai, brơi wai ană ƀuôn sang hiam. Anŭn yơh. Sống chung giúp đỡ dân, ñu anŭn ñu lĕ. Samơ̆ lĕ sống chung giúp đỡ dân, ñu giúp đỡ lĕ ƀu hmâo. Ƀing ñu anŭn tăm yơh, ñu plư ană dăm, plư ană dra, ta sĭ ƀơ̆ng ană dăm dra ta. Chính cán bộ đảng cộng sản tăm yơh. Ta pơmĭn ñu lĕ, công chức nhà nước bảo vệ dân anŭn ñu lĕ. Laih dơ̆ng công chức nhà nước đại tá của dân anŭn ñu lĕ, ih ƀuh. Samơ̆ mơ̆ ƀu hmâo. Ñu lợi dụng công chức nhà nước anai yơh, laih dơ̆ng pơrai ƀuôn sang Đêga ta pô. Pap ñu met wa, anai hmâo lu tơlơi pơtŭk, ka ƀu thâo lui ôh pơtŭk, duăm kơ mă tŭm hrơi lĕ, tlaih lĕ mơ̆, duăm sam tŭk pơtŭk met wa. Anŭn tơlơi mơi kiăng đung tơlơi ruă ruê lĕ. Ai ñu ta ƀuh lŏm ta tơlơi gun tăk ayŏng adơi khăp pap abih bang mơ̆ng ƀing ih mơ̆ng sem dlăng kơ mơi ruă ruê hmâo tơlơi angin đa, đa hmâo tơlơi pơtŭk pap ñu met wa hŏ. Anŭn tơlơi anai lĕ, tơlơi mơđung anai lĕ, mơi dŏ anih anai, mơi ƀuh rơngot mơ̆. Rơngot kơ ană čar kơmar ta anai lĕ, ta ƀuh, ƀu hmâo nao ƀăng ôh. Đa dơ̆ng iâu ră kơ mơi mơak yơh ih dŏ pơtač ñu lĕ, mơi anai thâo anŭn thâo anai. Pơ ta rơđah rơruê anŭn lĕ, tơlơi pui ƀơ̆ng, ƀôdah tơlơi hiư̆m pă, kiăng tơ ñu hrăm tơlơi phiăn cộng sản, kah ñu tui pơkơdơ̆ng hơdip cộng sản. Mơ̆ng ta hơdip cộng sản ta khŏm thâo hrăm tơlơi phiăn ñu. Hơget tơlơi phiăn, ƀu djơ̆ ih hrăm tơlơi phiăn ñu lĕ, tui kơ ñu ôh, ih hrăm tơlơi phiăn ñu anŭn yơh, ñu ngă ƀu djơ̆ ih pơkơdơ̆ng hăng ñu ih hơdip sui biă. Pơ tơdah ih ƀu hmâo thâo ôh tơlơi phiăn hiến pháp ñu lĕ. Ñu nao mă ih mơguah mă, mă tlam ih mă. Tui ñu tơ ñu iâu ih ƀu kiăng hrăm a tăp năng ñu brơi hră kô̆ kơ ih, hră mang đôč, hră đôč đač đôč ih kĭ mơ̆. Tui anŭn. Tăp năng anai iâu điện thoại đôč nao mơ̆, ih ƀuh. Djơ̆ mơ̆ tơlơi phiăn ñu. Tơdah mơ̆ tơlơi phiăn dah hmâo bruă anŭn tăm lĕ mơ̆ ñu pă, ñu khŏm hmâo hră giấy mời. Chủ tịch xã, chủ tịch huyện. tỉnh, trung ương. Ñu khŏm pơyơr mơi anŭn kah ih dưi nao. Anai lĕ kơ ƀuh ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta, iâu mă điện thoại nao mơ̆. Laih anŭn nao čơ mă pơ hma, nao čơ pơ sang nao mơ̆ pơsat. Ih ƀuh. Ñu lợi dụng mơ̆ng anŭn yơh, yua ta đa thâo tơlơi phiăn ñu anŭn yơh, ñu nao tŭ tui hloi ñu ngă. Tơdah ih thâo tơlơi phiăn ñu, ñu ƀu khĭn iâu yơh. Tơdah hmâo bruă khẩn cấp, hmâo bruă prŏng kah ñu dưi iâu ih. Ñu iâu ih nao pơ xã nao pơ huyện anai. Tơdah ƀu hmâo bruă ñu iâu đuaĭ đač anai ñu khŏm rơngiă prăk, ñu tla prăk hrơi ih anai. Hrơi ih mă bruă anai ñu mă tŭ. Ñu iâu ih pơ xã ñu khŏm ñu brơi prăk hrơi ih anai, prăk ih sang ih dêh ih anai. Lĕ anŭn hơdip pơ đảng cộng sản Việt Nam bruă. Anŭn ană ƀôn sang ta hiư̆m pă, ƀu thâo tơlơi phiăn ñu. Hmư̆ lĕ công an iâu nao yơh. Đa ƀu hmâo hră đa nao mơ̆, tăp năng klĕ mơ̆ sang krư̆ đa 7 thŭn, đa 10 thŭn. Hră ra trại ƀu hmâo lĕ mơ̆, công an mă hĭ. Ih ƀuh. Mơ̆ng trại giam ta arăng brơi hră. Samơ̆ klĕ pơ huyện hiư̆m pă. Huyện mă hĭ, huyện anai yơh hĭ hră. Hiư̆m pă lĕ. Dah ih djơ̆ mơ̆ng tơlơi phiăn anai ñu soh, đảng anai soh, tơdah ih thâo hiăp ñu, ñu ƀu khĭn mă hră ôh. Yua anŭn ta hơdip lŏn ala anai lĕ, ta kiăng hơdip hăng Yuan. Ta ƀu kiăng tơbiă hơdip anai, ih hơdip lŏn ala anai lĕ, hơdip lŏn ala hăng Yuan, ta Yuan dŏ hăng ta ih khŏm hrăm tơlơi phiăn. Anŭn kah ih dưi dŏng. Tơdah ih lĕ kâo ƀu kiăng hrăm kâo tơlơi Yuan, tơlơi anŭn pơdjai ih pô ƀĕ pă. Ayŏng adơi plơi pla. Yua mơ̆ng hiến pháp ñu hmâo laih quyền bình đẳng, quyền tự do, quyền con người, quyền tôn giáo, quyền qua lại, quyền được sống, quyền được nói, quyền được ở, ta hmâo. Yua anŭn yơh kơ tơlơi mơtă ră ruai kơ ană ƀôn sang plơi pla ta lĕ abih bang bruă brơi ta pơñen tôm klôm, ayŏng adơi plơi pla mă. Tui kơ mơi pô anai ñu mơi tlaih yơh, ƀơi tơkai tơngan Yuan. Samơ̆ ră anai lĕ mơi dŏ tơngah lian mơi hmâo rơngot kôt kơ lĕ. Rơngot kơ ană ƀôn sang tơm rơbăn tơm pơpô kơ mơnuih anai. Ƀu dưi tơbiă hyu, ƀu thâo tơlơi phiăn arăng, lĕ arăng mă taih čăm ƀing nao mă mă pơ sang nao pơkiăng nao, pơ xã taih čăm ƀing pơkiăng lĕ, guah nao mă taih čăm ƀing dơ̆ng. Ih ƀuh. Tăp năng ngă hĭ drao. Tăp năng nao, nao pơ hma nao tŭ pơ hma ƀu kiăng hrăm ar ôh. Mơsĕ apui mơnŭ. Tăp năng nao iâu mă 10 mông mlam iâu mơ̆. Nao mă mă đa či kiăm sơdah hăng mông pĕt nao mă mơ̆. Ƀu hmâo hrăm ar ôh nao mă. Kiăo tui tơlơi phiăn ñu mă hiư̆m pă. Hmâo viện kiểm soát, hră viện kiểm soát. Hlâo ñu nao mă ih ñu đŏk lañ ƀiă. Tơ anŭn ñu mă. Samơ̆ ñu mă ană ƀôn sang Đêga anai hmâo lañ, hmâo lañ ôh. Kăn đŏk lĕ mơ̆. Nao mă mơsĕ mă apui, mă mơnŭ sĭ sĭ. Lĕ anŭn ñu soh prŏng prin ƀă sang ah, abih bang bruă brơi tơ ih dŏ ƀơi plă tơngan arăng. Laih dơ̆ng brơi ih thâo hrăm tơlơi phiăn, anŭn kah ih dŏ kơdơ̆ng hăng tơ ñu. Tơdah ih ƀu thâo hrăm ôh tơlơi phiăn Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ, hiến pháp ñu lĕ. Tơlơi anŭn yơh, tơnap tap tơ ih pô. Ñu mă ih lĕ ñu tui mă apui mơnŭ. Ñu prai ih lĕ tui hlơi ñu kiăng ngă. Yua hơget lĕ, yua dah tŭm klôm kơ abih bang mơnuih phung djuai lŏn ala anai lĕ. Arăng ƀing ñu mă bruă. Akŏ ñu pơtrŭn djơ̆, akŏ ñu ngă ƀu djơ̆. Yua hơget lĕ. Ñu thâo tơlơi phiăn ƀu djơ̆, ñu thâo ñu ngă. Akŏ ih ngă tơ anŭn ƀu djơ̆. Anŭn anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ih ƀôn sang ah khăp ing hăng tơlơi mơčih, tơlơi yet lê. Mơtă mơtar kơ met wa khŏm duôn ƀôn sang Đêga ta. Brơi ih thâo răng, lĕ thâo hrăm pơñen abih bang bruă hriă. Bơni ƀôn sang khăp ing.